Esaki sigur lo bira un evento mahestuoso, uno grandi. Y mientras cu nos tur ta en espera di e yegada di e pareha real, pues, ma mira, Interpaso tambe ta na caminda y Santa Rosa uni uni forsa hunto cu oca pa asina engrandece e evento. Den evento di Interpaso, e biaha aki Santa Rosa lo tin e oportunidad pa presenta su tan conoci mercado y tambe presenta un evento nobo cu nan pensa riba dje. Nos por ta bay haya e productonan fresco, un cantidad di cumindanan crioyo, e pasabocanan local, productonan herbal. Pero aparte di esey nos tabata kier a probecha, mirando cu nos ta na na Floralina, cu tin e espacio cu nos a bin cu idea pa organisa un competencia di cabrito y carne. Esaki ta bay ta un competencia cu no ta bay ta riba un nivel manera cu esaki ta tuma luga na paisnan na Latinoamerica, pero ta mas bien un manera cu nos kier eigenlijk introduci e idea aki na e criadornan local. Dus e ta bay ta cuatro categoria, nos ta bay tin cabrito crioyo y cabrito di rasa y nos ta bay tin carne crioyo y carne di rasa. Bo por registrá, nos ta bai tin diferente premio, e premionan ta premionan no grandi pero sí importante ta ku e e idea tras di e kompetensia aki ta pa nos engrandesé nos kria na Aruba i tambe pa un manera ku nos por eksponé òf ku e kriadónan por eksponé nan bestianan i asina tin oportunidat tambe pa esnan ku ke kumpra bestia ku por tin esei. Komo ku e deporte di korementu di kabai ta unu di e poko deportenan ku ta envolve un bestia, Oca kier a unifiká ku e idea di kria i asina fortifiká nan mes ku Santa Rosa. Nos semper ta pensa pa nos hasi algu ku nos por fortifiká otro kosnan ku tin di haber ku e parti di e prima básiko ku bo mester papia riba djele. I den e kas ke nos a bini ku diferente idea, nos a sinta den dos reunion basta largo ku Santa Rosa, gerensia di Santa Rosa, pa yega na un konsepto kiko nos kier. I akinanan ta kaminda nos ke unifiká e e idea di di bestia atrobe. Den nos kaso nos ta parti kabai, pero na e mesun momento nos ta wet ku un idea grandi pa nos por hasi algu den e parti di agrikultura, pero kria, lastimamente peska lo no ta kai direktamente bou di e e dak aki. Pero hecho si ta cu nos lo tin show por ehempel di di cachonan, cachonan di policial, ke men cachonan cu ta ataca, atrobe pa mustra atrobe e cuido, e maneho cu bo ta bay hiba yori cu bestianan den den general. E idea pa yega especialmente buscamento di carne y cabrito, nos ta pensa cu lo por bira algo hasta tradicional, Kaminda bo ta bai fomentá i duna rekonosimiento na e kriadornan ku bèrdat nan a trese un chubato grandi, fuerte, ku tur kos ku bo bisa nan, bo sa esaki ta e rasa prototipo di kual e kria lokal mester sali fechele. I na e mesun momento personanan ku ta di e rasanan importá tambe. Keme den e pensamentu einan nos a pensa hopi hopi pa traha huntu i asina nos lo kontinuá tambe, mi ta kere ku Santa Rosa riba tur idea ku nos por traha huntu. Aparte di personanan lokal, Interpaso kier mara tambe e merkado di turismo involukrá den Interpaso, tanto durante e fin di siman di e evento komo durante henter aña. Riba e parti di turismo, unda unda nos sponsornan ta ata tambe, pakiko ata? Pasobra nos a proyekt'el i nos ta fomentá nos eventonan den tur e paisnan ku ta miembro di Confepaso, ku ta e federashon mundial, Pa asina e organisashon ei via nan membresia tambe ta fomentá nos evento. Fuera di esei, nos ta tresiendo pa kada biaha ku tin kompetensia nos ta tresiendo un grupo di prensa internashonal, televishon, radio i prensa i revista, ke men kuater diferente, pa nan tambe ta parti di lokual nos ta bezig ta hasiendo. E hopi biaha no mester mira e resultado di e parti di nos. E envolvimiento turístiko únikamente pa e fin di siman ku Interpaso ta tuma lugá, pero manera nos publikashon a menshoná, e echo ku nos ta tene algu a nos ta invitá tur hende, e ta trese tantu bo ta bisa ola pafó ku durante henter aña oka ta risibí konstantemente bishitantenan ku ta bini espesialmente pa bin mira ta bon kiko nos tin akinan, kiko ta hasi nos tantu spesial, pa motibu ku nos ferianan maske ferianan no ta e ferianan mas grandi na mundu. Pero si e ta e ferianan bo ta bisa ku mas ambiente, mas hende ta goz'el i nan ta keda enkantá. Ke men hendenan konstantemente durante henter aña ta bini i un di e promé kosnan ku nan ta bèl ta miembronan di direktiva pa puntra nan ta bon kiko bo sa hasi, nos ke bishita rancho, ki nos mester hasi. Y nos, di como directiva, casi semper ta organisa algo, sea nos da un recorido cu nan, por hopi biaha nos ta hasta haci cu barbecue, pa asina hende sinti nan mes na cas y sigui fomenta Aruba turisticamente den nos comunidad. Oca ta premira un otro evento yena cu actividad pa un tur y cu cabaynan cu ta biniendo for di tur parti pa participa na Interpaso. Elton Malone, Noticia Nochi. Vale, fechanan di Interpaso ta dia 5, 16 y 17 di november venidero, pues no perde esaki, ya cu Santa Rosa ta uni su mes na Oca cu un mercado grandi pa asina engrandece y haci e evento aki mas atractivo ainda. E mercado bay tin nada di biahe aki. Asina Ai, mes. Mi Dios, menda.